Magandang gabi po. Ito, mag-inom kami ng birthday ni nanay kasi. Happy birthday nanay. Yan. Binili ng doktora para sa amin. Tagay daw kami kay birthday ni Mother Earth. Baka colt. Baka lang yan. Hindi namin alam kung colt ba. Yan, mag-inom tayo guys. Bahala na. Walang basta makatagay. Hindi naman maglasing. Ano lang. Ano bang pangalan nito? Yan palang pangalan niya. Tsaka ito. Yan pangalan niya guys. Thank you. I love you. Happy lang. Laban lang. Kahit hindi dapat ilaban. Basta. Yan, hindi namin alam kung baka o colt lang. Baka colt. Thank you. I love you. Good evening everyone. Yummy.